Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны бындурон цалцӕджы тыххӕй. Уӕлахизхӕссӕг Георгийы кафедралон аргъуаны куыстытӕ райдайдзысты фыццӕгӕм февралы. Фӕлгонцадон куыстытӕй уӕлдай базилдзысты аргъуаны агъуыстытӕм. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы хицауадӕн аивгӕнӕн проектыл бакусын. Рацарӕзт баст у Аланийы аргъуыды 1100-ӕм азы бӕрӕгбонимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивджытӕ Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ӕмӕ Азымты Иринӕ. Уыимӕ дзӕуджыхъӕуккаг малайнаг алчыр Леонид, стӕй Мӕскуыйы ӕрмадзы кусӕг, мозаикон нывты дӕсны Дионисий Иванников. 2000 дыккӕгӕм азы Ирыстон кадджынӕй сбӕрӕг кӕндзӕн Аланийыл дзуарӕвӕрды 1100 азы бон. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Сыгъдӕг Георгийы аргъуанӕй уӕлдай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ хъӕу Къумбултӕйы цы аргъуан ис, уым. Уастырджийы номыл аргъуан Къесаты хъӕуы, Дагомы, уыимӕ Заманхъулы зылынцырт кӕй хонынц, уыцы дурӕй конд дзуары уавӕрмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты. Бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ ацӕудзысты 2012 азы Спартак-ы стадионы дӕр. Республикӕйы сӕйраг стадион цалцӕг кӕнын райдайдзысты ацы аз.